Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Julai 2018, añí Nur. Fattórór killa, ziyánoré Fattórór killa hoó, añár cóorór nam, ziyán Arkanor razdán. Añár farar nam Hawolo. Añár nam Nur Muhammod. Añár bafor nam Nur Husen. Dadar nam Isuf Ali. Foila cúrur mazé 17 taríkor din hóbor hoói no fari, koumor fíkir gorí no fari, nizor fíkir hóraf ói gil goi. Ek din fán accánot ekkán biyát giyí, híntu aiyére beci ocúk óiye, hoitóra nái. Accánotor mazé gazor uçíte uçíte 106 gazor uçíyore guñça din fán boi tákkil. Akérottí nizor koumor éçe zaiyére uggúa dabai maijjí, alhamdulillah, onorár duaye dabaye honó gom gorí no fare, Allar rahámot. Dabai usíla. Hétolla mootor agottí onorá bicí dua goijjó de, hóbor kán aiyér de, entezar goijjó de báiyain zará asó, onorálla bóliyore bicí cúkuriya, Allaye onoráre jazaye háir douk. Hétolla bóli mootor agottí mootor toiyari gorón bicí zoruri, hár hár insánottí. No mori no faribó, hunikiya hámaka mora foribó, mootor agottí mootor toiyari goríyore rai faron. Moribar accót sinta no lage fán, hóborot gile dhor no lage fán. Mootor agottí mootor ham gorón, hár hár báiyainottí Allar ebadot ziyán asé híyan gorón, yar baade zaiyore nizor hodún parsonali mamela asé de, iíno beggín gorón, Allar ham gorí baade. Yián bicí behétorin ebadot. Hár ebadotor mazé Allar Rosul házir táke. Hár hár ebadotor mazé, cahe koumi ham goró, yiáno dhoóñr ham, cahe oinno ekkán bizinis goró, yiáno Allar ham. Fañs ottó nuáz fori baade ar bad baki ham beggún gorí baade, iín beggún Allar hókor bútore gólop ham gorí gorí forile, goríle, yiáno hodún ebadotor bútore Allar Nobi sallallahu alaihi wasallame hoói giyé. Behétor, incáallah. Foila cúrur mazé añára Rohingya age hóbor no fai decót ki óiye, naki fai baade añára hóbor no fai fán. Oinno hunikiye hoó de, hoóne hoóne entezar gorí de. Ekkán zoruri hotá. KM bagir maiyafua uggúaye hoddin fán, 27 din fán ekkán hotá gúrai gúrai raikké, Rohingyalla bóliyore hoiyé de hás hotá híyan. Ekkán. Rohingyattí uggúa PC guruf nái. Bicí issá batuwa guruf. Bát zoton, yá nizor hók zoton. Becittí beci salak óile, yá becittí beci zodi forula mikká óile, yá becittí beci zodi, tóile e tinnán hóbororé hoói aññí onorá foijjonto. Eçé honikiyór mofat nái, ar honikiye thiañ dedde yó no, honikiyótti thiañ loidde yó no. Yián añár hodún ador muhábbot goré de bái beradar ókkol zará asó, hás gorí añár baf edde ma, ar añár farailla ókkol, tarálla bóliyore hotágin hoói. Oinno báiyaindor hañsé honó hók asé de no, fúnile cúkuriya. Allar hañsé bicí cúkuriya. Aññí areggúa báiyor hók adai gorí faijjí de yián, incáallah. Foila cúrur mazé añára hóbor age no fai. Hóbor age no fai, naki fai baade añára de asé, honikiyóre no buzái. Naki añára fai baade oinno uggúa honó dhoóñr senele, dhoóñr uggúa senele honó hotá yián dóijje ni. Dhoóñr senele dóille hóbor añárar orijinal. Dhoóñr senele dóriyore hotá yián tulí dile ba hóbor yián rait, ar noóile aññí hoói de yián hotá rait noó de né, naki aññí hoói de yián oinno senelot noó hoó kiyá, hétolla misá de. Ekkán hotá óilde ki, duniyair mazé hottó hottó senel ókkol, dhoóñr dhoóñr bicí senel ókkol asé. Tará ze honó ekkán hotá hoó de yián bicí sóiyi. Hítara zetokkón ze honó uggúa komiti ekkán, ze honó uggúa komitiye, dhoóñr mikká komitiye hotá ekkán hoói noó de, mani Ruáingalla jenosaid noó, en hoilé, Ruáingar bútotti manúic asé de iníyo noó, en hoó. Buzíbar hotá. Kiyólla? Ruáingalla jenosaid noó, en hoódde báu hone hoiyé de, dhoóñr dhoóñr senel ín, kiyá duniyai soledde, hé mozin sola foredde. Duniyaiye ki hoór, hé mozin hoó foredde. Cahe nizor gán hók ók, cahe nizor yían hók ók, Iín nizor hotáttu hoóidde hotá, Bormár hókumote hoiyé dé hotá hoóidde noó aijjar ki. Nizor hotáttu hoóidde hotá. Dhorailé yó mora foribó, no dhorailé yó mora foribó. Toi dhorailé yó mora foille, no dhorailé yó mora foille, yiánoré bicí zorurot asé hoónor. Hámaka. Tóile kiyal goró. Cahe cisíyan hókuk, toó foijjonto nizor koumoré zodi se buzáiyoré borabor ekin gorá bái nofarí, ham yían ói. Zetokkón foijjonto oinno uggúa senele e cisíyanoré duniyairé tulíyoré no dahá, Amnesty International, UN, Human Rights, Fortify Rights, aró héndilla, mane UNDP, UN, UNHCR, miyar zeto dóilla UNHCR, Lounjure Council, ICC court hoódde iniriwa, aró héndilla dóro na, zeto dóilla asé eriya nam te aññí galottí zedún aiyér edún hoóir, héçe diyan, ekkánoré diyan hoóir ekká bec óibolla bóliyoré. Tóile héndilla zeto dóilla cis ókkol asé, writers, inottí hoilé ba añár koumottí ekin. Fólanaye hoiyé dé none yián, fólanar komitittú hoiyé dé none, UN or mazé leikké aijjé endilla. UN or lekár duara honokkán asór óibo fán laanne, tuñí yián kiyal goró. UN or lekár duara tuáñtte honokkán asór óibo fán laanne, yián tuñí kiyal goró. Tera parafustamol diyoré zeddúr gom gorí fare, héddúr gom goré dé. Baade buzábuzi goré dé. Ze niki kuthor hañzi, beça beçi hoijja diyé, bou zamai hoijja diyé, milamici gorí do. Ítarar duara ki nái? Cis yían nái. Añára ziyán acá gorír. Bicí derir bosór richarj goríyoré baade, bicí derir bosór. 78 rifuzi aijjó Ruáingar bútore. Tóile 78 óile, 70 óile uddá 30 bosór, 32 bosór óile, eçé asé 20 bosór, eçé 30 bosór, ho bosór, 50 bosór, kemot óiye dé ítar umor uddá 50 bosór óiye. Ruáinga kemot mazé ziín Ruáinga foidaic óiye, hítar umor uddá 50 bosór óiye. Tóile kiyal goró. Añára nizor gín nize hoddúr biccác gorír. Toi yián hoitó saidde, cahe ekkán hók cisor uddá ki añára gín añáráre biccác nogorí, hétolla añáráre zetót, añáráre, añáráttu endilla biccác nogorónor duara añára hoddúr fissá de yián, añáráttu gom gorí báfi soónsa. Añáráttu uggúa endilla komiti ónsa, ziyán niki UN e añáráre saport gorédde no. Añára UN ore saport gorí diya, hé sular mazé UN e añáráre saport goríbo de. Añára international, Amnesty International ore añára saport gorír, ítara ki no hoó, hotókkonor mazé añára yián buzíbolla, saibólla kucíc gorír. Ítara eén hoiyé, eén hoóidde añára tuáñráre fúnai dir. Keén? Ítara aijja eén hoiyé. UN ot Human Rights or mazé aijja yián hoiyé, eén hoiyére añára tuáñráre hoóir, tuáñra fúno de, ítara no fúno de, ítararé fúnor. Cesta gorá foribó de ki, añárar bútottu uggúa hono héndilla, mani ki nize kessú goró. Báttua ókkolor duniya yiánor mazé feçe bát há de ítarar honó dam nái. Ar zone dile háiyum, rote duk gorí háiyum hoó de ítarar honó dam nái. Hétolla bóli ore báiyain, añáráre añárar dózottot biccác nogorí, añáráre añárar dózottot mazé biccác nogorí, zetókkon foijjonto doóñr doóñr komitiye elan nogoré, cis yián elan gorí baade uddá, toódda añára nohói. 100, 200, 300 mulluk dol óiyoré zodi ekkuare mitin goríyoré, Ruáingaré jenosaid goijjé, Ruáingaré ethnik klensing goijjé, Ruáingaré asé, maijjé, Ruáingaré waas ijjé, Ruáingaré ebbe ceththa gorí félaiyoré uiththé. Lekin koumor bútore koumi, nizor koum. Bout kiyé báfi, cómoye hoó de aziya zodi folanar hókumot óito, folanar átor mazé ham táito, aziya endilla óito, lekin no, yián ekkán Allar amor, lekin bondar kucíc hom. Yián ekkán Allar amor, bondar kucíc hom. Hétolla báiyain, oinno zonor duara no óibo de hétolla, hé ek bondar duara, dui bonda, tin bondar duara zettót ham no óibo, añára zoldittú zoldi kucíc gorí endilla ekkán cis ki, yián eto tarikot endilla folana zagat óiye de, gerantir sáñte yiánor zimma añára, añárar komiti ola. Añára 50 iyat, añára uite eén hoiyé, eto tarikké ite eén hoiyé, 14 tarikké, 15 tarikké, 16 tarikké, 18 tarikké ki hoiyé, eén hoiyé, hotá ínoré añára tulí dóri di. Lekin íte no hoibar agottí añárattú uggúa endilla uggúa midiya niyelon sa. endila eggúa midiya niyalon sa, añáráttu eggúa endila eggúa komiti ola, endila eggúa website ola, añárár bútotti añáráre biccác dilai fare de. Ruáingar bútotti Ruáingare biccác foóñsai fare de, ham yián folanaye tuillé en hoilé hámaka. Zeén niki duniyar mazé Jazeera gurer, CNN gurer, héndila aró hoto dóilla TV gurer, hé? Hítara tuillé en hoilé cis yián hámaka. Hodún hotá asé. Tóile héndila eggúa Ruáingar bútotti añára oinno gíne añárár muút asibó. Ruáingaye ziyán senelor mazé hotá tuillé, yián kiliyar. Yián hámaka ói, yián Ruáinga folana TV ttí kuillé de. Bangladecór mazé yó héndila asé, BTV, aró hoto dóilla Desh TV, hoto dóilla TV ókkol nani, héçe garanti waranti ola TV asé. Yián tuillé hámaka ói. Dhaka Tribune ziyán hoór, héçe ziyán leikké. Dhaka Tribune ziyán hoór, héçe ziyán leikké, yián hámaka ói. Dhaka Tribune Post ziyán asé, yián mazé ziyán leikké, yián sure, sure. Tóile endila añárár bútotti eggúa komiti bondi, te añára bicí derikkón tái no fari. Kiyólla añára ká jolti bazit mazé, añára deri, añára deri, honó odot mazé deri tái no fari de manúic. Deri fán honókkán zagar mazé deri tái no fari. Añárár fissá beggúnon zaga ziyán asé, híyan añárár orijinal banai no fari de. Tóile añára zodi yían orijinal banai faittám, añárár hár cis cóñço tulóta orijinal ói ói aitó. Añára zodi théngor tolor meçi ziyán asé, yían zodi añárár bafdadaye kucíc gorí óre, añára ziyán orijinal asé, híyan zodi añárár soiddó gucciye zodi orijinal yíanoré zodi añáráre zodi mozbut gorí óre dito, añára ziyán meçi